Василий Николаевич Титов Тиһэх муустар Оҕонньорго ким да наадыйбат. Кини эдэр эрдэҕинээҕитин курдук күннэтэ тиэтэйбэт, кырдьаҕас киһи уу күннэтэ охсон мүлүрүппүт, кырыытын уһугун дэхсилээбит тааһыныы олоҕун тобоҕун чуумпутук, наллаан олорон бүтэриэн баҕарар. Кырдьыбыты, туһата суох буолбуту билинэр тустаахха ыарахан. Аҕыйах сыллааҕыта диэри оҕонньор диэтэхтэринэ тириитин таһынан истэрэ дьик гынарга дылыта, оттон билигин оҕонньор диэн унаарыттахтарына түөһүн иһэ сылаанньыйар. Ол аата кинини ыҥыраллар. Оччоҕо киниттэн ким эрэ сүбэ-ама көрдүүр, ааспыты, быралыйбыты сураһар. Кини аттыгар эмиэ бэйэтин курдук түөһэйэн эрэр ыта туртайбыт тумустаах хара төбөтүн икки илин атахтарыгар ньолбоччу ууран утуктуу сытар. Бу күөх халлааны, бу сааскы уу милкиэрин, айылҕа тыллар дыргыл сытын, күн үҥкүүтүн, хара ыт ахсарбатахтыы мантан барытыттан салгыбыт салгыбыттыы халыҥаабыт халтаһаларын көтөҕөн, кураанахтаабыт күөх оннун курдук хараҥа саһархай харахтарынан одуулуу түһээт симэн кэбиһэр. Оҕонньор ытыттан кэлэйэ саныыр: «Чахчы эн моорук буолбуккун, хайдах маннык сүрэҕэлдьиэххэ, барыта бары ээл-дээл буолуохха сөп эбитэ буолла». Ол эрээри субулла барахсан эдэригэр ыт этэ буоллаҕа дии, ыт гиэнэ аһыҥастааҕа, сорсуннааҕа, биирдэ Биирдэ эрэ буолуо дуо, бөрөнү кытта охсуһан хайалара да кыайсыбакка арахсыспыт сурахтаахтара. Ол бэлиэтэ субулла аҥар кулгааҕа суох. Кини ыты кытта охсустаҕына, кыайдаҕына тырыта хайыта тыытара, улаханнык илистэн умса көттөҕүнэ сиэн да кэбиһэрин кэрэйбэт этэ. Тайаҕы хаайан өлөрдөҕүнэ Лаппа сэрэннэххинэ сатанар, кыылы биир түһүүнэн тардар идэлээх, онон эрдэ сылла быа бөҕөтүнэн баайдаххына табыллар. Онно уоҕа кылына киирэрин көрүөҥ этэ, түөрт кырыыланан кэтирээн, мардьаан хаалан баран тыыллан турара буолар. Кыыл иһин хостуу охсон сылаас быартан быраҕан биэрдэргин эрэ, утуйар эмп испиттии субулла налыс гынаахтыыра. Оҕонньор бу ыты Алдан уҥуор олорор булчут эмээхсинтэн ылбыта бөрө удьуордаах, Өймөкөөн эбээннэриттэн ылбыт ытым оҕото диэн кэпсээбитэ Маарыйа. Киһи дьикти, эдэр эрдэххэ өрүү эдэр сааһы кытта эҥэрдэһэҕин, ол үөһээнэн ааһар көмүөл муустарыныы Үөһүнэн ааһар көмүөл муустарыныы дьон-сэргэ ортотугар түбүктээхтик олороҕун. Оттон сааһыран, кырдьан истэҕин ахсын истиҥ доҕотторуҥ аҕыйыыр, эйигин тулалыыр эйгэҥ кыараҕастыйар. Саҥа доҕору эдэр сааһыҥ курдук дөбөҥнүк, судургутук булбаккын. Ханна барбыттара буолуой, бииргэ оонньоон-көрүлээн, иллэһэн-эйэлэһэн улааппыт биир көлүөнэ ыччаттарыҥ. Уһун сылларга олох мэккиэрэ биллэн эрдэҕэ. Оннооҕор ити оҕонньор олорор өтөҕүн тула чэбдик, күөх тыа үүнэн турбута баара. Ол бэлиэр убаата, хас сыл ахсын хаппыт, кэхтибит маһа элбээн иһэр. Оҕонньор эмээхсинин көмпүтэ икки сыл буолла, 56 сыл кинилиин бииргэ олорбуттара, түөрт оҕону төрөппүттэрэ, үс уол, биир кыыс, үөл талахтыы үүнэн сириэдийэн испиттэрэ, эдэр ийэлээх аҕа бэйэлэрин дьоллоруттан үөрсэллэрэ, дьол оҕоҕо. Булт күүһүнэн иитиллэн олорор оруочай кыыһынаан иккиэйэх Алдан өрүс уҥуор олорбуттара. Саас этэ. Биир күн улахан ириэрии буола турдаҕына ырбыт, дьүдэйбит көтөл табалаах эдэр киһи кинилэр ытыс саҕа тиэргэннэригэр тиийэн кэлбитэ. Ыраах айантан быстан, сындалыйан кэлбитэ тута көстөрө. Бу быстарыы саҕана хантан кэлбит барахсаҥҥыный? оҕонньор илимнээн ылбыт сордоҥнорун дьуукалатын кылгас модьу тарбахтарынан бигээн көрөн туран ыйыппыта. Сиэгэн күөлтэн, сирэйим хоту ханна тиийэрбинэн баран иһэбин, дьол, көҥүл көрдөһөр соруктаахпын. Хэ-хэ-хэ, эмиэ тойуктаах ыччат көһүннүҥ. Тукаам, эдэриҥ оҕоҥ бэрт. Мин көрдөхпүнэ, саннын уҥуоҕа өссө да өҥүргэс, оттон санааҥ, маамыкта түспэтэх табатыныы хаҥыл эбит. Аҕаа, мин санаабыт санаам биир, эбээн тойонугар биэс сааспыттан кулут оҕо буолан эрэй бөҕөнү эҥэрбинэн тэлэн, уһукпар тиийэн эдэр тыыммын тэскилэттим. Аҕам, Ийэм табаларын ылан апчарыйан, миигин киһи гыныам диэн иитэ ылбыта. Оо, төһөлөөх элбэх сири эт тилэхпинэн тилийэ сүүрбүппүн, төһөтө хабдьы курдук хомурах анныгар хоммуппун ким ситэн аахпыта баарай? Үөл тыстаах, өлбөт айылгылаах буоламмын бу кэлэн турабын. Аҕам төрдө-ууһа ыраах Бүлүү өрүһүгэр үөскээбитэ үһү. Ол иһин ити дойду сылгытын, ынаҕын сымыйанан аймаҕырҕаан тоҕо тардан ылаары, эбээн тойоно миэхэ дьахтар көрдөһөн булан кэлбитэ. Сураҕа баай төрүттээх киһи огдообот үһү. Тойонум биһикки суол быстыан иннинэ онно айанныахтаах этибит. Мин бэйэм курдук дьадаҥы дьон кыһамньыларынан ол ынырык дьылҕаттан куотан бу кэлэн турабын. Бу дойдуну, бу өрүһү сөбүлүү, сүгүрүйэ көрдүм. Ытыллыбыт ох курдук иннибэр-кэннибэр тугум да суох, чороҥ соҕотохпун. Дьэ, буолаахтыы, оруочай ыараханнык үөһэ тыыммыта. Тукаам аатыҥ суолун ким диэҥ этиҥ? Эмиэ эрэй диэн эмээхсинин эмээхсинниин эҥэрдэһиэх, суо сор диэн оҕонньордуун сосхойдоһуох муҥнааххын быһыылаах. Дьэли диэммин, убайыам. Дьэли оҕо, дьиэҕэ киир, айан киһитэ ааспытыҥ, суол киһитэ сутаабытыҥ буолуо, оҕонньор саҥата эйэҕэс эрээри тоҕо эрэ ис-иһиттэн кимиэллээхтик сөҥөдүйдэ. Кыстык угун саҕа кыракый балаҕан иһэ сааскы толооннуу сырдыкка дылыта. Ааһан эрэр уратылаах саас хомураҕын толбоно, дьэргэлгэнин сээдьэтэ бу кыракый дьиэ иһигэр кутуллубут курдуга. Оҕонньор уус киһи чочуйан оҥорбут муннуга суох төгүрүк остуолун аттыгар дьэли уолу сиэтэн аҕалан олордон кэбистэ, эһэ сыата, балык хоргуна саһарчы иҥмит мас кытыйатыгар толору кутуллубут миинин кутан 16-17 саастаах кыысчаан чубуку курдук тыаһа суох үктэнэн остуолга кэллэ. Хара уһун кыламаннарын таҥнары нуоҕатан, чоруун тоҥ силии курдук субурхай муруннаах, ымыы түөһүн курдук кэйэ сылдьар тэтэркэй иҥнээх, дьиҥнээх кыраһаабысса аҕалбыт кытыйатын уол иннигэр олордон кэбистэ. Дьэли мас луоскаҕа илиитин уунан истэҕинэ, уһун кыламаннарын сэгэс гыннаран, киэҥ харахтарынан кыыс оҕолуу уһуутук көрөн ылла. Кыысчаан остуолтан эргиллиитигэр самыытын ааһар биир гына өрүммүт ыарахан суоһаҕа киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэр дьикти салгыны охсон ааста. Ити курдук ырыган табаларыныын, сирэйин хоту дьэллик барбыт дьэлли уол олоҕун аргыһын, дьоллоох доҕорун Кээчэни көрсүбүтэ. Оруочай ат бөҕө кус быһый киһи этэ, Тукулаан хайаларын дохсун балысхан үрэхтэрин бука барыларын ааҕа билэрэ. Дьэли уолу кини булка үөрэппитэ, оҕотунуу чугастык, сылаастык туппута. Икки сыл биллибэккэ ааспыта, дьоллоох киһи бириэмэни билбэт. Оруочай биир сарсыарда эрдэ турбута, саҥата суох чэйдии түһээт ханна эрэ тэринэн барбыта. Кини киэһэ эрдэ түөртүүр ааһыта дьиэтигэр төннүбүтэ, оҕонньор утуйаары олорон Дьэли оҕо сарсыарда эрдэ туруохпут, атаҕын таҥаһын үчүгэйдик куурт, бэрий диэбитэ, үгүс кэпсэтии суоҕа. Уоллаах оҕонньор ол сарсыарда уруккуларын курдук Дьааҥы өттүгэр тахсыбатахтара, өрүс хаҥас эҥэригэр туораабыттара. Мырааны өрө дабайан, халыҥ сис тыаны уҥуордаан, киэҥ от үрэххэ түспүттэрэ, оҕонньор киэҥ таныыларын сигэтэн иһийэн турар үрдүк тыалаах үрэҕи иһиллээбитэ. Дьэли оҕо, эн бу үрэҕи этириэс туораан биэс биэрэстэ сири тыа кэтэҕинэн түһэҥҥин бу үрэххэр киириэҕиҥ. Ол киирэн баран үс төгүл суордуу хаһыытаат мин турар хайысхабынан түһүнэн кэбиһээр уонна уол туут хайыһарын чинчилиирдии көрбөхтөөбүтэ. Дьэли оҕонньор сүбэтинэн тыаны кэтэҕинэн эргийэн Үрэҕэр тиийбитэ, булчут дьон сиргэ-уокка үгүстүк кэпсэппэт үгэстээхтэр, барыта өйдөнөр, чуолкай. Уол сааскы дьыбарга обургу соҕустук суордуу кыланаат, үрэҕи таҥнары түһүнэн кэбиспитэ, кыһыны быһа сытыы тыал быһыта кымньыылаабыт от үрэҕин хомураҕа хайыһардаах киһини холкутук уйара. Хойуу талахтар, бөлкөй үөттэр ааһыталаабыттара, тайахтар суоллара сылгы хаһан аһаабытын курдук хойутук көстүтэлээбиттэрэ. Иннигэр өссө да ыраах бинчиэстэр чуор тыаһа хабыллыбыта. Иккиһин, үсүһүн, төрдүһүн. Дьэли тэппит атаҕын кубулуппатаҕа. Арай биирдэ өйдөөн көрбүтэ, күтүр улахан буур тайах халыҥ хомурахха түөрт атаҕын тыылыы тэбэн сытара. Уол туох курдук саарбахтаан эрдэҕинэ, «Тукаам, кэл» Оҕонньор көтөҕүллүбүт, көнньүөрбүт саҥата иһиллибитэ. Дьэли оҕо бэлиэр кэлэ оҕустуҥ дуу, атаххынан кырдьык да кыанар эбиккин, үһүөннэрин хааллардым ээ, көр, ийэлэрин эрэ ыыттым. Оруочай биир лөкөй үрдүгэр олорон табахтаан бускуппута Бултарын астаан төһө кыайалларынан сүгэн дьиэлээбиттэрэ, өрүс онон-манан эҥэлдьийэн көстүбүтэ, Алдаҥҥа киириилэригэр үрдүк мырааны өҥөс гына түһээт булчуттар сынньалаҥныы сынньаланардыы тэриммиттэрэ, оруочай аа-дьуо олорон табаҕын тардыбыта. «Тукаам, аны мин бастыым дуу, хайыһарбытын мииммитинэн түһэн көрүөх» Оҕонньор хайдах эрэ туттара-хаптара досурҕаабыта, сирэйэ-хараҕа турбута. Оруочай сүгэһэрин лаппыйан оҥостуммута уонна мырааны таҥнары түһүнэн кэбиспитэ. Дьэли оҕонньору батыһа көрөн турбахтаат эмиэ таҥнары анньыммыта. Уол икки кулгааҕа куугунуу түспүтэ. Санаатыгар өрүс тымныы уораана этин сааһын аахпытынан киирбитэ. Оттон оҕонньоро ханнык эрэ тыҥырахтаах көтөр курдук таҥнары халаатаабытынан түһэ турбута. Дьэли биирдэ көрбүтэ оҕонньоро салгыҥҥа өрө күөрэс гынаат соҕотохто көстүбэт буолбута. Туох буоллаҕай диэн сэрэхэчийэ саныах курдук буолан эрдэҕинэ ырыых-ыраах оҕонньор туораах саҕа буолан хараарыс гынан көстүбүтэ. Һэ, муода оҕонньор буолла бу, арааһа миигин боруобалыыр ээ, Дьэли били оҕонньор күөрэс гынаат сүтэн хаалбыт миэстэтигэр сэрэнэ соҕус туттан сырылаан сырылатан кэллэ, көрбүтэ тостума сыырга сүл биллэҕэ түспүт баараҕай тиит сытар эбит. Хайдах буолабын диэн уол быһаарыныан иннинэ сууллубут тиитэ бу тиийэн кэллэ, уол кыайан үрдүнэн көппөтүн биллэ уонна мас аннынан нэһиилэ хаптас гынан ааста. Оҕонньор түспүтүн кубулуппакка бардар бара турда. Кэлин кини уол хараҕыттан да сүттэ. Киэһэ чэйдии олорон «Дьэли оҕо ити өкөҕөр тиити үрдүнэн аастыҥ дуо?» диэн сибигинэйэн оҕонньор ыйыппыта. «Суох убаай, өйдөөбөккө иһэн кыайан көппөккө аннынан аастым. Ээ аны биирдэ түстэххинэ көтүөҕүҥ, маҥнай эрэ түһэргэ дьулаан курдук буолааччы» уонна оҕонньор Кээчэ диэки тоҕо эрэ көрөн аһарда. Оруочай чэйдээн бүтэн баран таһырдьа киирэр-тахсар мээри буолла, онтон уотун тигинэччи оттон баран оһоҕун иннигэр дьороччу туттан олорунан кэбистэ. Дьэли оҕонньору ыарыйда дии санаата. Оруочай тигинэччи умайар көмөлүөк оһоҕун чыпчылыйбакка одуулаан олордо. Онтон кэмниэ кэнэҕэс: «Оҕолоруом, Дьэли уонна Кээчэ кэлиҥ эрэ манна, мин иннибэр. Бу остуол аттыгар олоруҥ». Кыыстаах уол өс киирбэх сэргэстэһэ олорунан кэбистилэр. «Дьэ, тукаларыам, эһиэхэ мин этэрдээхпин. Иккиэн да сааскытынан, майгыгытынан-сигилигитинэн маарыннаһар дьоҥҥут. Ийэбит суох. Мин кырдьан эрэбин. Бүгүн соруйан боруобаланным. Мөлтөөһүн-ахсааһын барбыт. Онон эһиги ыал буолан, оҕо төрөтөн дьоллоохтук олороргутун көрүөхпүн баҕарабын. Дьэли оҕо итини туох диигин?» Уол кыбыстан да, соһуйан да барыах-кэлиэх сирин булбата, онтон арыый кэҥээн Кээчэ диэки көрдө: «Оттон бэрт буолуох этэ» диэн бэрт симиктик саҥарда. «Оттон оҕом Кээчэ?» Кыыс саҥата суох уһун кыламаннарынан куоҕатта уонна биллэ-биллибэттик уһун моонньун хамсатан кэҕис гынна. Оруочай чэпчээбиттии үөһэ тыынна, кэтит ытыстарынан икки тобугуттан тыастаахтык тайанан туран кэллэ уонна кыыстаах уолун биир-биир сүүстэриттэн уураталаан ылла. Дьоллоох, соргулаах ыал буолуҥ, унаар буруону субутуҥ, ураа муостааҕы ууһатыҥ, оҕо аймаҕы, урууну-хааны тэнитиҥ, итинник Дьэли уонна Кээчэ ыал буолбуттара. Аҕыйах сыл буолан баран Оруочай оҕонньор өлбүтэ, ити кэмҥэ бастакы артыаллар тэриллэр сурахтара ыраах Алдан уҥуор үһүйээн курдук иһиллибитэ. Кээчэлээх дьили эдэр дьон сиэринэн хара тыаҕа өр тэһийэн олорботохторо, киһилээх, сүөһүлээх сиргэ көһөн киирбиттэрэ. Ити эрээри дьэли бултуур дьарыгыттан тэйбэтэҕэ. Бастаан тэриллибит колхуоска киирэн булчут бэрдэ аатырбыта, ити курдук Алдан эбэ хотун хас Көмүөлүн көтөҕөн өрө күөрэлээн уһуннаҕын ахсын сыллар ааһан испиттэрэ. Сурук-бичик, үөрэх, сайдыы тэнийбитэ, харыйа быластаах үрдүк мырааҥҥа саҥа тутуулар сандаарбыттара, киэҥ бааһыналар соломмуттара. Дьэли кыһынын бултуу-бултуу сайын тутууга сылдьыбыта. Оҕолор улааппыттара, үөрэҕи, сырдыгы батыспыттара. Улахан уол соҕуруу үөрэнэ барбыта, орто уол сэттэ кылааһы бүтэрэн баран колхуоһугар суотчуттуура, кыра уолу Саха сириттэн ыраах байыаннай үөрэххэ ылбыттара. Оттон саамай кыралара Ксения, кыыс, артыыс үөрэҕэр Ленинград куоракка үөрэнэр дьолломмута. Онон Сааһыра барбыт, дьэллилээх кээчэ уйаларыттан көппүт чыычаахтарын араартаан, атаартаан, уу чуумпутук бар дьоннорун кытта эҥээрдэһэн, өйөнсөн-убансан олорбуттара. Оҕолор суруйа тураллара. Арҕаа быһыы-майгы тыйыһа, ыраах ханна эрэ сэрии барар сураҕа иһиллибитэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии дуораана Алдан кытылыгар иһиллээтин кытта, дьон-сэргэ олоҕо айманна, сиэгэнийэ түспүтэ. Эдэр дьон чэгиэн өттө армияҕа ыҥырыллыбыта, дьэли орто уолу Уйбаача эмиэ барбыта. Икки уолуттан Ийэ дойду көмүскэлигэр туруннубут диэн утуу-субуу суруктар кэлбиттэрэ. Манна колхуоска олох уруккутунуу устара, ол эрээри дьон ыраахтан сураҕы күннэтэ күүтэллэрэ. Үлэҕэ киэптэтэн сарсыарда эрдэ тураллара, киэһэ хойут утуйаллара. Дьэлли уруккутун курдук бултуура. Кээчэ ликбезкэ үөрэммит буолан сэриигэ ыҥырыллыбыт уол оннугар сельсовекка сэкирэтээрдиирэ. Сыллар-күннэр ааһан испиттэрэ. Сэрии иккис сылыгар улахан уол өлбүтүн туһунан биллэрии кэлбитэ. Оттон Ксения суруга эмиэ тохтообута. Ити курдук бар дьону ааҥнаабыт алдьархай дьэлилээх олохторугар тумнубатаҕа. Дьэли сут дьылларга бултаан бар дьонун аһаппыта, күһүн балык, тайах этэ дэлэйэрэ, саҥа улаатан эрэр икки уолу булка батыһыннарбыта, онон бэйэлэрэ биир биригээдэ дьон ирээтигэр тиксэр үлэни толороллоро. Сэрии бүппүт сураҕа иһиллибитэ. Ыарахан күннэр кэннилэригэр хаалбыттара. Улахан үөрүүнү түөстэригэр күлүмнэтэ көтөҕөн саллааттар төрөөбүт кытылларыгар төннүбүттэрэ. Урукку элэккэй майгылаах эдэр дьон сырдык сэбэрэлэригэр тыйыһырыы, дьиппиэрии тымныы күлүгэ түспүт этэ. Сорох илиитэ, сорох атаҕа суоҕа. Оттон Дьэлилээх Кээчэ икки уоллара суохтарын курдук суохтара. Бүгүн да уһуохтар, сураҕа суох сүппүт эдэр чэгиэн бэйэлээхтэр. Быйыл орто эрэ уу кэлэр буолла ээ, чэ эрэ субулла, түөһэйбит баҕайылар, эн биһикки наһаа өр олордубут дии, дьоммут суохтаатахтара. Оҕонньор туран иһэн сэбиргэҕин туттубутунан төттөрү олорунан кэбистэ. Бэй, Моһуогураары гынным ээ, тыалга сааскы салгыҥҥа өр олорон хааллым дуу, оҕонньор туохтан иккистээн олорбутун таһыччы умнан кэбиһэн баран чарапчыланан өрүс сүрүн үөһүн одууласта, аны икки-үс хонугунан муус бүтүүһү диэн тойонноото. Ээ чэ, бу атаахтаан олороору гынным, киэһэ буолла, оҕонньор туран дьиэтин диэки хаамта. Аллараа баҕайынан элбэх үөрдээх хаастар кылыкынаһан аастылар, дьэлли бу түүн Тураҥнаах хочотугар хонон ааһар барахсаттар буоллулар ээ диэн быһаарда. Оҕонньор тоҕо эрэ төннөн иккиһин биэрэк үрдүк хааһыгар тиийдэ, тайах маһыгар өйөнөн туран эмиэ өрүһү одууласта. Дьэ быйыл саас мин тиһэх эрэлим уонна кинилэри аны күүппэппин. Бу муус ыраастаннаҕына, баҕар, уолаттарым тиийэн кэлиэхтэрэ. Оо, кинилэр кэлэллэригэр хайдах эмэ гынан тыыннаах тиийбит киһии, ити хаастар барахсаттар айылҕа буомуттан хаайтарбаттар. Баҕар, мин оҕолорум этэллэрин курдук, богуода суох буолан Уркуускайга дуу, Уус Куутка дуу хаайтаран олороллоро буолуо. Үнүр кыыһыгар инньэ диэбитигэр биирдэрэ төбөтүн быһа илгистэн кэбиспитэ. Түөһэйэн бүппүт диэн санаабыта быһыылааҕа. Суох тукаам, эн төһө да пенсияҕа таҕыстаргын, аҕаҥ оҕонньор хата түөһэйбэт, киһи барыта субулла буолбатах. Уонча сыллааҕыта күтүөтэ Дьэли оҕонньору Москваҕа илдьэ бара сылдьыбыта. Дьэли онно бэрт элбэҕи көрбүтэ, сөхпүтэ. Кыһыл болуоссаты, Ленин мавзолейын көрөөт, Дьэли оҕонньор бэргэһэтин устан сүгүрүс гыммытын бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Онтон сураҕа суох сүппүт саллаат пааматынньыгар тиийбиттэрэ. Биһиги Микиитэлээх Уйбаачабыт бу манна сыталлар диэн судургутук быһаарбыта күтүөт, оҕонньор тоҕо эрэ бастаан үөрбүтэ, долгуйбута. Оҕолорум барахсаттары көр маннык улахан Куорат дьонноро бука бары дириҥник кэриэстииллэр эбит ээ дии санаабыта. Онтон эмиэ кини курдук оҕонньоттор эмээхситтэр кэлэн сэмээр чуҥкуһан туралларын көрбүтэ уонна күтүөтүгэр сибигинэйбитэ. Ити хайа омуктар буоллахтарай? Биһиги оҕолорбутун ытыктыыр кэриэстиир дьон эбит. Көр эрэ аны сыбаайбаланар кыыстаах уол кэллилэр буолбат дуо? Өссө тыыннаах сибэккилэри уурдулар дии. Саҥарба оҕонньор, диэн көрдөспүттүү ботугураабыта биирдэһэ. Дьэлилээх мааҕын суон чүөчэттэн атыыласпыт тыыннаах сибэккилэрин таас билиитэ модьоҕотугар уурбуттара. Оҕонньор тобуктаан туран кэтит ытыстарынан таас муус курдук тымныы дэхси ньуурун сэрэммиттии имэрийбитэ, ытыах ханаата кэлбитэ. Күтүөтэ оҕонньору аргыый өйүү тутан сүһүөҕэр туруорбута. Дьон сэлэлээн биэрбитэ, тугу эрэ суугунаһан сибигинэспиттэрэ. Хас да хонукка оҕонньор аанньа аһаабатаҕа, утуйбатаҕа, эрэйдэммитэ. Сир хаба ортотугар киһим ыалдьан моһуогуруо диэн күтүөтэ улаханнык куттана санаабыта. Биир киэһэ оҕонньор боччумуран олорон ыйыппыта: «Доҕоор, эн миэхэ быһаардаххына, өйдөттөххүнэ табыллар буолла ээ. Ити сураҕа суох сүппүт саллаат уҥуоҕар төһө элбэх киһи көмүллүбүтэ буолуой?» Итиннэ биир эрэ саллаат көмүллүбүт сураҕа иһиллэр. Сураҕа суох сүппүттэр Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн тыһыынчанан ахсааннаахтар, араас омуктар уолаттара. Биһиги Микиитэбит, Уйбаачабыт курдуктары кэриэстээн партия уонна советскай правительство анаан туруортарбыт. Сураҕа суох сүппүттээхтэри эрэйдээхтэри ити кэлэн турдахтара. Эмиэ сүрэхтэрэ-быардара бараммыт, кэбирээбит барахсаттар буоллахтара. Сөп, дьэ өйдөөтүм. Бу сэбиэскэй былаас баар олус өйдөөх, амарах былаас. Эдэр дьон эһиги бу былаас өссө туругурарын, эбии кыаҕырарын иһин күүскүтүн-күдэххитин букатын харыстыа суохтааххыт. Бу дьоллоох олох иһин сүүһүнэн омук оҕолоро эдэр олохторун, дууһаларын биэрбиттэрэ. Мин бу былааһы кытта тэҥҥэ уҥуоҕум кытааппыта. Дьоллоох олох иһин эргэнэ хара тыабын, эҥэр үрдүк хайаларбын эт тилэхпинэн тилийэ сүүрдүм уонна үс хоһуун мохсоҕолбун толук уурдум дии бадаҕа. Суох, ол эрээри оҕолорум тыыннаахтара саатар биирдэрэ эмэ бу былаас иһин ханна эрэ үлэлии, түбүгүрэ сылдьаахтыыллара буолуо диэн сүрэҕим эрэнэр. Мин кинилэри тус бэйэм бу чэрдээх илиибинэн көтөҕөн көмүөхпэр диэри тыыннаахтар дии сылдьыаҕым. Итэҕэйбэппин. Кинилэр тыыннаахтар, тыыннаахтар ээ. Көтөр бииһэ бөҕө сыбыытаата, күн кытара киирэн эрэр, баччаларга муус барар кэмигэр өрүү да тыаллаах, кэмсиин күннэр турааччылар. Субулла хара тумсунан оҕонньор такымын анньыалаата. Оҕонньор уонна моойторуктаах хара ыт дэриэбинэ диэки аргыый аҕай бара турдулар.